Halo teman-teman Google, apa kabar semuanya? Berjumpa kembali di RR Channel. Yeay. Kita bermain mainan hewan lagi ya teman-teman. Kenapa? Karena di sini ada channel yang berbeda dengan channel yang lain teman-teman. Di sini akan ada banyak nasihat sekali teman-teman tentang kita agar kita bisa sambil bermain sambil mendapatkan pelajaran teman-teman yang sangat penting ya teman-teman. Dan dalam pertemuan kali ini kita akan bermain nasihat tentang jangan menyontek teman-teman ya. Oke, 1, 2, 3. Dimulai dari si kuda. Oke, bagaimana kuda? Menurut saya teman-teman ya, awas jangan sampai menyontek. Kalau menyontek itu berarti kita itu meniru orang lain, dan itu akan menjadi watak yang jelek dan akan dibenci teman-teman. Yeay, itu menurut saya teman-teman. Kalau menurut si kuda bagaimana? Menurut si kuda ini mah gajah teman-teman. Oh iya, aku lupa teman-teman. Menurut si gajah kita itu jangan mencontek teman-teman. Kenapa? Karena mencontek itu adalah hal yang memalukan. Jadi kita akan jelek di pandangan orang lain dan tidak akan disayangi oleh guru kita teman-teman. Yeay. Nah, menurut si harimau bagaimana? Menurut saya teman-teman, kalau kita suka mencontek itu adalah salah satu perbuatan yang dilarang, terlarang, dan itu termasuk curang teman-teman. Jadi kita tidak akan selamat kalau kita curang, akan gagal, tidak akan sukses teman-teman. Nah, kalau menurut si singa bagaimana? Menurut saya teman-teman, jika kita mencontek, kita itu berarti dari kecil, dari awal juga itu udah menanamkan sifat yang tidak terpuji teman-teman. Jadi hidup kita tidak akan sukses teman-teman, tidak akan lulus teman-teman. Nah, seperti itu teman-teman. Oke teman-teman, dadah teman-teman, terima kasih ya teman-teman. Terima kasih teman-teman ya setelah menemani kami teman-teman. Jangan lupa di like dan subscribe teman-teman. Oke teman-teman, dadah teman-teman Google.